Pásate para allá, pues te saco. Ya. Estamos debajo de un sauce llorón. Ahí está mi compadre Manuel Martínez, posando aquí cerca de una agüita que pasa del río que viene. Hay harto pastito para quitar. Acá tenemos es hierbita, es muy olorosita esta hierba. Esta siempre para remedios, buenos para remedios, son hierbitas de monte que vulgarmente en la sexta región le llaman poleo. Es muy olorosito. Esto se da por acá por la orilla del canal, del río. Esto que vemos acá es el chañar, para la gente sureña, muchos que no conocen el chañar. Este es un fruto comestible también, por supuesto, es de carácter un poco así harinoso, como ustedes lo pueden ver, es dulce. Acá la gente hace chañar, hace arrope de chañar, o miel, como le llaman ustedes, y es muy bueno. Esto se da en abundancia por acá, acá en el suelo se ven bastantes frutos caídos, ya que, y esto prácticamente no lo consume, nadie lo consume, pero sí, en caso de una supervivencia, este fruto es bastante bueno. Una vez más queremos dejarles invitados a ustedes para que comiencen a conocer Agrícola Manfla. Hemos llegado a la colina, cerca de 300 metros aproximadamente subiendo, para encontrar cobertura al teléfono Movistar, porque acá no hay cobertura y tenemos que subir a esta altura para poder comunicarnos con nuestros familiares. Nos costó harto llegar y aún nos queda aproximadamente unos 200 metros más para subir a la colina, a la cima. Acá junto a dos compañeros que es Genaro Fuica y Manuel Martínez, quien nos hemos atrevido a subir, a escalar hasta este lugar. Amigos, entonces les dejo invitados para que continúen con nosotros y bueno, les vamos a seguir mostrando más partes hacia arriba. Les contamos entonces que nos demoramos cerca de 25 minutos en llegar a esta cima, en busca de cobertura para poder llamar a nuestros familiares y contactarnos con ellos, gracias a Dios. No es fácil subir a estas alturas acá,
Cuesta harto porque el terreno no es como el terreno del sur, que acá es pura gravilla. Pero acá estamos con mi compañero Manuel Martínez y Genaro, quien está ahí tratando de comunicarse con su señora. Estamos a bastante altura, nos ha costado bastante subir. Hemos logrado llegar a la mitad de la cima, podríamos decir, y lograr estas tomas. Lo que vemos al fondo allá es el packing de la empresa. Packing de Agrícola Manfla. Ya hemos llegado a la cima entonces, a la cumbre arriba, lo más alto del cerro, y hemos dejado acá nuestras iniciales. Estas son iniciales del reportero Ricardo Gallardo, hechos de roca. No muchos suben acá, hay otros más, sí, por supuesto, no somos los primeros de ninguna forma, pero hemos logrado llegar acá con mis dos compañeros más. Ahí al frente tenemos una vizcaya. Está esperando que suba más arriba. Ahí estamos mostrando la caída de agua. Viene bajando desde el momento del sol de la casa de está a unos 50 metros más al fondo de la cueva. La misma huella que venía yo. Estos son los parrones de Agrícola Manfla. De estos parnales estamos
cosechando distintas variedades de uva, la Thompson, Superior, Trae y otras más. Hoy es un día feriado, es un día 25 de diciembre de 2013 y todas las personas salen a distraerse un poco, mirar el paisaje, ya que estamos encima de una precordillera, ¿no? Ya está tomando el color amarillo fuerte ya la uva. La agrícola Manfla, Anael, donde estamos integrándolo acá en los cuarteles de uva. Uva ya está lista para estar cosechando, son las primeras uvas que se van a sacar a cosecha en estos días. Se han sacado alrededor de unas 600 cajas más o menos diarias y posteriormente más adelante se van a ir aumentando la producción a medida como se está madurando la uva.